El nabo gigante. Antiguo cuento popular ruso. Había una vez un viejo campesino que plantó un nabo chiquito y le dijo: crece, crece, nabito, crece dulce, crece, crece, nabito, crece fuerte. Y el nabo creció dulce, fuerte y grande, enorme, enorme. Un día el viejo fue a arrancarlo, tiró y tiró, pero no pudo sacarlo. Entonces llamó a la vieja. La vieja tiró de la cintura del viejo. El viejo tiró del nabo. Tiraron y tiraron una y otra vez, pero no pudieron arrancarlo. De modo que la vieja llamó a la vaca. La vaca tiró de la vieja. La vieja tiró del viejo. Y el viejo tiró del nabo. Tiraron y tiraron una y otra vez, pero no pudieron arrancarlo. Entonces, la vaca llamó a los dos cerdos. Los dos cerdos tiraron de la vaca. La vaca tiró de la vieja. La vieja tiró del viejo y el viejo tiró del nabo. Tiraron y tiraron una y otra vez, pero no pudieron arrancarlo. Entonces, los dos cerdos llamaron a los tres gatos. Los tres gatos tiraron de los dos cerdos. Los dos cerdos tiraron de la vaca. La vaca tiró de la vieja. La vieja tiró del viejo. Y el viejo tiró del nabo. Tiraron y tiraron, una y otra vez, pero no pudieron arrancarlo. Entonces, los tres gatos llamaron a las cuatro gallinas. Las cuatro gallinas tiraron de los tres gatos. Los tres gatos tiraron de los dos cerdos. Los dos cerdos tiraron de la vaca. La vaca tiró de la vieja. La vieja tiró del viejo. Y el viejo tiró del nabo. Tiraron y tiraron, una y otra vez, pero no pudieron arrancarlo. Entonces, las cuatro gallinas llamaron a los cinco gansos. Los cinco gansos tiraron de las cuatro gallinas. Las cuatro gallinas tiraron de los tres gatos. Los tres gatos tiraron de los dos cerdos. Los dos cerdos tiraron de la vaca. La vaca tiró de la vieja. La vieja tiró del viejo. Y el viejo tiró del nabo. Tiraron y tiraron, una y otra vez, pero no pudieron arrancarlo. Entonces, los cinco gansos llamaron a los seis ratones y tiraron y tiraron con todas sus fuerzas hasta que por fin arrancaron el nabo. Pero ¡púmbate! El viejo cayó sobre la falda de su esposa, la vieja cayó sobre la vaca sobre los cerdos sobre los gatos sobre las gallinas sobre los gansos sobre los ratones. Sobre todos ellos cayó el nabo. Pero no se asusten, ninguno se lastimó. Y qué maravilla era el nabo. Más tarde hicieron con él una rica sopa y hubo suficiente para el viejo, para la vieja, para la vaca, para los cerdos, para los gatos, para las gallinas, para los gansos y para los ratones. Y aún sobró un poquito de sopa para la persona que les acaba de contar este cuento. Fin.